Musiri Champion TV. You are my champion. Reka ndabaramutse kandi ndabipfurize ibihe byiza, nongere ndabaramutse ndabipfurize kugira ubuzima bwiza aho muherereye. Nk'uko bisanzwe, iri Musiri Champion TV on the selector man in town, the one and only Bashirano Indundi. Nk'uko bisanzwe hama kandi mukamubona ko twagendeye muri Disara. Aha turi ni mu kigo ca Disara. Rero hahandi muza mwumva ndiko ndababwira, ntimwumve ngo n'amatangazo. Uyu munsi twishikiye, murabona imbere ya kamera umuntu turi kumwe hano, araza kubibwira kugira ngo igende neza. Hama muri background baza murabona abantu bagendana ubumuga butandukanye bafise ico kibazo, ariko kandi aba bose ni nayo mpamvu tubafashe umwanya wo kuza kuganira n'aba basanzwe bafise ico babamariye muri kino kigo, bafise ibyo bajejwe. Hama kandi ndabakire cyane, karibu cyane papa. Murakoze cyane. Ku izina nitwa Niyo Nyungu Wilson, nkaba mba muri komine Buganda, muri zone ya Ndava, mu ntara ya Cibitoke. Mu bisanzwe ni jewe nserukira abavyeyi basanzwe barereye muri iki kigo c'aba bana bacu bavukanye ubumuga, hari n'ababuronse bakuze. Mu bisanzwe iki kigo ni ciza cyane kuri twebwe. Iki kigo caradufashije ibintu bikomeye cyane, na cyane cyane igihe imiryango dufise aba bana byatugora cyane. Umva, ni abana badashobora kwirisha, abana badashobora kwiyambika, ni abana bakoreraho byose aho bicaye. Byasaba rero ngo imiryango twahora tubirirwana dukora ibyo bikorwa, bigatuma kwiteza imbere kw'ingo zacu bitugora. Ariko kuva aho iki kigo kiziye, byabaye byiza cyane, kuko aba bana turabazana ngaha, bamara gushika ngaha, aba basanzwe bakorera ngaha bakabakira, bakaboza, bakabafungurira, mbere bakanabagira n'isuku n'ibikenewe Ni rwose. ukuvuga baza umunsi ku wundi, batonda mu Baza gatondo? umunsi ku wundi. Ni ukuvuga batonda mu gatondo, bagataha ku mugoroba? Yego me, tubazana mu gatondo, umugoroba tukaza kubatora. Urumva ko imiryango yaciye ibohoka mu gihe abo bana tubazanye ngaha, barabacunga, hama natwe imiryango tukabohoka, tukajya mu bikorwa bya misi yose, hama tukaza kubatora ku mugoroba. Na cane cane. Muri make, wewe muri Disala ujejwe iki? Jewe ico njejwe muri Disara ni jewe nserukira abavyeyi bose basanzwe barereye ngaha. Ni ukuvuga iyo nje ngaha ndakunda kuhaza kugira ngo ndabe abana bacu barerewe ngaha ko bagiriwe ibyo bogirirwa. Niyo habaye amanama, turatuma ko abavyeyi, tukababwira aho ibikorwa byacu bigeze. Nico dusanzwe tujejwe. Muba mushaka kuraba ko koko abana banyu bariko barakurikiranwa neza. Mumaze, donc mumaze gushika ngaha mu kigo, mubona amakuru muhereza abandi bavyeyi nk'aba baserukiye aba beze gute? Amakuru duhereza abandi bavyeyi nuko hariho abandi bavyeyi batarumva uyu mugambi, twosaba ko nabo bozana abo bana babo, kuko abana baje muri ico gihe bagashika muri iki kigo, hari ikintu kinini kimaze kwiyongera. Hari nk'abatavuga bashobora kuvuga ijambo, naho borivuga nabi, mugabo bakarivuga ukaryumva. Hari n'abatashobora kubana n'abandi neza, ariko ubu baratwenga, barakina n'abandi, ugasanga ibintu bimeze neza. Ni uwo mugambi mwiza iki kigo cyazanye kugira ngo kumbure gishobore kudufasha. Kandi abandi bavyeyi batarumva uyu mugambi, twosaba vraiment ko bowumva kugira ngo kumbure nabo, kuko nibaza nabo bana ngaha, bizotuma iyo miryango ibohoka, nayo ironka umwanya wo kuja mu bikorwa, hanyuma ku mugoroba bakagaruka kubatora. Na cane cane. Yego. Mbo ubu muri Disara murafise abana, na twabonye abana benshi bahurikiye ngaha, donc bari muri kino kigo. Ubona umunezero bafise iyo baje mu gatondo bagataha ku mugoroba, ku munezero entre y'abana, ku munezero entre y'abavyeyi, wowe ibi bintu ubibona gute? Ibi Ko bintu ndabona barafise ibintu bibakinisha, barafise ababitaho. Anyway, vraiment nasanze nuze yari yose Ni kiri. byiza cyane. Hariho umunezero ukomeye cyane. Icya mbere, mpere kuri aba bana, nihereye ko nka jewe nserukira abavyeyi barerenga, kandi nanjye umwana ndamufise arerenga. Iyo utamuzanye yirirwa ababaye cyane, kuko hariya muhira bisaba ngo yigwe mu nzu, yirirwe yugaranye, kuko adashobora kugenda canke kwikorera ibindi. Ariko iyo aje ngaha arabona abandi bana rugenzante, rushobora kuganira, rugakina. Abavyeyi nawe umunezero bafise n'ubuhe? Nuko za ngoyi zari zibaboshe zo kwirirwa muhira bakorera ibyo bikorwa abana, ubu byaraheze, ubu baratembera. Noneho nk'iyo Hageze igihe cyo kumugoroba, duhurira ngaha turi benshi, ukabona ko ababyeyi banezerewe bavuye mu bikorwa byabo, batahanye abana babo muhira. Ni kihe kintu ushobora gusaba abantu bariko baragukurikirana kugira ngo duce turangiza, by'umwihariko umuntu uwo ari we wese afise umwana agendana ubumuga mugabo akaba ataramuzana muri Disara, hama kandi n'abandi babona ibi bikorwa mukorera ngaha, donc Disara ikorera aba bana bafise ubumuga butandukanye, bakaba mugabo inguvu atari nyinshi zo gushobora kwakira abantu benshi bashobora kuba bo kwakira abana ngo bazane hano mu kigo, ni kahe kajambo ushobora kubabwira muri rusange? Murakoze cyane. Ubwa mbere nashaka mbanze nsaba abo baba bariko baradukurikirana ko iki kigo catanguranye n'abana 50, kandi aha tuzengurutse hari abana benshi nabo bifuza kuza ngaha. Kubera ko uburyo kumbure bw'iki kigo bishobora kuba atari bwinshi cyane, twosaba nk'abantu batwumviriza n'abadukurikirana ko bodufasha, na cane cane murabona abana nk'aba babura amazi. Mwabonye aha turafise amatangi, mugabo ayo mazi ntashika. Uriko uritegereza aba bana, n'abana bakenera amazi cyane, ko bariyonona, niyo bafunguye baravyisesako. Mva twosaba nk'abatwumviriza yuko bogenza boza kudufasha, na cane cane bakaturonsa amazi, kumbure n'ibindi vyankenerwa. Na cane cane. Hanyuma nk'ababyeyi nabo batarumva uyu mugambi, twubatera akamo ko abo bana nabo babo bobazana muri iki kigo. Uko byogenda kose, turizera tudakekeranya yuko iki kigo kizotinda kikaguka, kandi n'umugambi uzotera imbere. Na cane cane. Yego. Ndagushimire cyane. Yego, murakoze cyane. Asante sana, wakoze kuba wabanye nawe. Murakoze cyane. Merci beaucoup.